Comores Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés, restez informés, restez sur Mo Radio. Et voilà, c'est mardi, il est 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. C'est moi, Mister J, ou Jacques, derrière le micro ce soir pour Libération Musicale. La kot zot ete dan lemond, mo swet zot tou la bienvenue à travers les ondes de moradio.com. Enn salut à zot e mo swete ki zot pas enn tre bon moman, ou liber zot mizikalman an ce soir à travers les ondes de moradio.com. Bienvenue et bonne écoute. Et voilà, encore une fois, mo dir zot bienvenue à travers les ondes de www.moradio.com. Ah oui, mo la, zot la, nou tou la, et bien sûr, la musique aussi, li la, la kot zot ete dan lemond. Bienvenue et bonne écoute. Allez, on va démarrer tout de suite avec Tony Chacheur, Fam Mizik. cherse depi mwen koumanse. An blanch, nwar ou an won, tout kan mwen pe koute. Mem si fo mwen cherse dan lemond antie. Anfan mizik. E vwala, nou fer enn koukou e bienveni a Jocelyne Carty, Soulimane, Sullivan, Abdoul, bienveni a zot. Sur amourradio.com, Libération Musicale. An soupir pou mwen konprann, se mwen i bizin. Ler nou ni sel inn pou lavi nou, ker nou pe bat an mizik. Nou ni san melodi pou amenn nou, pou nou sante a linfini. An mizik, an mizisien, frel sansiel ou bel, mazisien, mwen le, mwen le. An mizik, an mizisien, sibtil, frazil. Anfan mizik, an mimina pou mwen santi tris sante. An tempo dous konsole lapenn ni peni. Ki kay akselere ler mwen kay wey soufri. Lese anporte ki simin nou, e nou kay ri an kontra san. Epi de ker pou melanze vwa nou. Pianissimo, me pou lontan. An mizik, an mizisien. An mizik, mazisien. Mazisien. An mizik, an mizisien. E vwala, an mizik, an mizisien. Nou dir Tony Sasseur atraver lezond de www.amourradio.com. Mo la avek zot le mardi swar, zot konn tre bien, nou al fer le tour du monde mizikalman. E la, nou pou kontigne, ki zot dir. On y va. Un salut et bienvenue à Gérard Peka. Salut à toi. Ou kone bien nou de, le parey, lalinn ek soley. Sakenn i fer so vi de son kote, mem si o fon zot lie. Toultan nou la pou zwe, nou kour enn deryer lot. Salut, bienvenue à Gérard Sarah. Salut à toi, Gérard. Ant ou e mwa, ena boukou de diferans. Aou san mwa, li pa fasil toulezour. Pou rod amwa, mi rod aou, insesaman. Ou kone bien nou pei, li parey lalinn ek soley. Me lamazi existe, rien n'est impossible, agard dan siel, ena leklips. Mem si nou vwar pa nou souvan, nou kone napa rien i sanz. Nout zistwar sera diskre, di pa personn nout sekre. Fo nou tienbo, fo pa large. Aou san mwa, sete pa enn evidans. Ant ou e mwa, ena boukou de diferans. Aou san mwa, li pa fasil toulezour. Pou rod amwa, mi rod aou, insesaman. Aou san mwa, sete pa enn evidans. Ant ou e mwa, ena boukou de diferans. Aou san mwa, li pa fasil toulezour. Pou rod amwa, mi rod aou, insesaman. Aou san mwa, sete pa enn evidans. Ant ou e mwa, ena boukou de diferans. Aou san mwa, li pa fasil toulezour. Pou rod amwa, mi rod aou, insesaman. Sete pa enn evidans. Ena boukou de diferans. Li pa fasil toulezour. Aou san mwa, ant ou e mwa. Aou san mwa, li pa fasil toulezour. Pou rod amwa, mi rod aou, insesaman. You're listening to the www.moradio.com. Et bien sûr, vous êtes à l'écoute de www.moradio.com, Libération Musicale ki la avek zot tou le mardi. Fer enn koukou e bienveni a Frances Drave e osi enn koukou e bienveni a Nathalie Madeline. Ale, nou ale toutswit avek Adios Dolores Chiquita, Robert Jérôme. Oh, Jérôme Robert, hein, c'est pas mal. jolie voix de la fille du Mexique, de ses amis, les mariachis, lui disent adieu avant qu'elle ne quitte le pays. C'est au Texas, à la frontière juste en face, que Dolores va perdre sa jeunesse. Pour des dollars, elle va chanter dans les bars, car l'Amérique aime les filles du Mexique. And welcome to Marie-Michel and Rosie Rabou. Salut à toi, Rosie, ça fait plaisir de te voir, ça fait longtemps, hein. Dans l'hacienda, adios Dolores, chère princesse, quelle tristesse, adios Dolores, adios. Chiquitita, dis-moi pourquoi, quand la vie est triste à pleurer, tu gardes au fond de toi tant de larmes et tant de secrets. C'est le temps d'un premier amour, mais l'amour, tu sais, n'y est pour rien. Il y a toujours un nouveau printemps qui revient. Chiquitita, je sais trop bien la blessure d'un premier chagrin fait mal très longtemps. Mais tout passe avec le temps, et le temps efface et remet l'amour à sa place. Chiquitita, je sais comme toi, le premier bonheur qui s'en va fait mal très longtemps. Mais tu vas chanter encore et chanter plus fort, chanter pour toi, Chiquitita. Mais tu vas chanter encore et chanter plus fort, chanter pour toi, Chiquitita. Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Lavi te kase dan lizie, se ladouser soley ka leve. voilà, nou fer enn koukou e bienveni a Yoni Sotrel. Salut à toi, Yoni. Et voilà, on accueille chaleureusement Amat Alam du côté de Canada et aussi à Margaret René. Bonsoir et bienvenue à vous deux. Vous êtes à l'écoute de Libération Musicale sur mauradio.com. Et n'oubliez pas de partager la page et d'inviter vos amis. Jean-René Bastien, salut à toi, cousin. Ah, bienvenue sur Amo Radio. Et voilà, mo la avek zot tou le mardi pou Libération Musicale à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Et mo de retour vendredi soir, même heure, pour l'émission de Musique sans frontières. Et zot konn tre bien, bann ki abitie avoy mwa zot de ti sega pou zwe sur Musique sans frontières, n'hésitez pas, et pa oubliye avoy zot de ti sega, nou kapav anim la soirée de vendredi soir avek zot bann ti lamizik ki zot inn avoye, zot de ti sega ki zot anvi ekoute sur Musique sans frontières. C'est à vous de le faire. Et voilà, on part tout de suite avec Axel Hill, Grâce. Et voilà, nou fer enn koukou à Ingrid Gizmo. Bienvenue à toi, Ingrid. Tu es à Libération Musicale. Enn ti zafer inn arive, linn koupe, me se pa grav, nou repran li dan enn lot fason, dan enn lot sante. On y va tout de suite avec Yannick Gabrielson, You. Et voilà, nou dir enn bonsoir et bienvenue à Alain René, salut à toi. Et aussi un bonsoir et bienvenue à Kovilen Narsingen. Salut à toi, Kovilen. Ade nou deza bien parti pou fer simin lavi. Wi, me enn zour Ah oui, ce soir, c'est Libération Musicale avec moi, Mister J. La kot zot ete dan lemond, si zot finn branch zot atraver la radio, le Facebook, le YouTube et bien sûr le site de Mo Radio. Mo swet zot tou la bienvenue et bonne écoute. Sel an mitan, mitan losean. Pou ante kapav fer tout foli. Se destin ki fer sa otreman. Un salut, bienvenue à Karoudas Achama. Salut à toi. Bienvenue sur Mo Radio Libération Musicale. And of course, you're listening to the www.moradio.com. Ouais, ouais. Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. الصلاة على النبي والسلام على الرسول. Et voilà, maintenant, nou ékout Soulfik Diamond. Mo espere ki sa fer zot plezir. Se Mapila. أنت تطلع بيننا. Eh oui, mizik, libération musicale. Nou pe fer le tour du monde, mo espere mo pe liber zot musicalement ce soir. سيدي خير النبي. الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع المبتهي والحبيب العربي. إننا نرجو إلى كأس حوضك للعطاش يوم نشر كتاب. Enfin, salut et bienvenue à Natacha à Chavrimoutou, à Chevrimoutou plutôt. Et merci d'être là, présent ce soir. Natacha, bienvenue à toi. والسلام على الرسول الشفيع المبتهي والحبيب العربي. الصلاة على النبي كل وقت دائما، لاح نجم في السماء سيدي خير النبي. الصلاة على النبي. Un salut et bienvenue à Yoni et Dinathan. Un salut à toi, Yoni. الشفيع المبتهي والحبيب العربي. إن بيتا أنت ساكنه ليس محتاجا إلى السرج. Et de rien à toi, Natacha, de rien. T'es la bienvenue. وجهك والله حجتنا يوم يأتي الناس بالحجج. صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج. ومريضا أنت زائره قد أتاه الله بالفرج. صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج. فزمن قد كنت بغيته فسما في أرفع الدرج. صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج. Et voilà, bien sûr, le mardi soir, c'est Libération musicale la, kot nou pas ver l'océan Indien. Ah non, nou pas ver l'île Maurice, nou pas ver La Réunion, nou pas ver Seychelles, nou pas ver Rodrigues, nou pas ver de l'océan Indien. Nou pas ver ditou, me kanmem sa, nou met lamizik ki, mo espere, fer zot plezir atraver lemond, lamizik ki nou pas ver atraver laradio, nou bizin dir dan enn fason de parle. ki tre, tre, tre rar. Donk, se pou sa ki nou finn swazir fer Liberasion Mizikal, aport zot lamizik ki zot pa ekoute souvan, me vwala, me kanmem sa, mo espere ki sa fer zot plezir a ekoute. E biensir, le vandredi swar, nou fer enn batay, hein, lemond kont Lil Moris e Losean Indien. Lemond kont Lil Moris e Losean Indien, la kot nou melanz enn tipe le sega e biensir La Réunion ou mem Rodrig avek dot mizik di mond. Sa, se le vandredi swar. E lemision s'appelle Musique sans frontières. Donk vwala, nou kone lamizik pena frontier. Alor donk, zot ki abitie avoy zot de ti sega a zwe sur Musique sans frontières le vandredi swar, pa oubliye, zot kapav fer li apartir de mintnan. Zot kapav fer li apartir de mintnan ziska zedi. Zot gagn letan avoy zot de ti sega a zwe sur Musique sans frontières, zedi swar, se le dernie zour. Alor donk, c'est à vous de jouer. E mintnan, nou pral ekout enn lot ti Arabic. Mintnan, se enn Christian song. On y va. Écoutez, écoutez cette chanson et appréciez. Ah, moi j'adore. Mo espere ki zot isi, zot pou ador la chanson. Ekout li bien. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू, आए रुत मस्तानी कब आएगी तू, बीती जाए जिंदगानी कब आएगी तू, चलिया तू चलिया। मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू, आए रुत मस्तानी कब आएगी तू, बीती जाए जिंदगानी कब आएगी तू, चलिया। لیا، کھا لیا۔ پیار کی گلیاں، باغوں کی کلیاں، سب رنگ رلیاں پوچھ رہی ہیں۔ پیار کی گلیاں، باغوں کی کلیاں، سب رنگ رلیاں پوچھ رہی ہیں، گیت پن گھٹ پہ کس دن گائے گی تو؟ میرے سپنوں کی رانی کب آئے گی تو؟ آئی رت مستانی کب آئے گی تو؟ بیتی جائے زندگانی کب آئے گی تو؟ چلیا، ہوں، چلیا۔ پھول سی کھل کے پاس آ دل کے، دور سے مل کے چین آئے۔ پھول سی کھل کے پاس آ دل کے، دور سے مل کے چین آئے۔ اور کب تک مجھے تڑپائے گی تو؟ میرے سپنوں کی رانی کب آئے گی تو؟ آئی رت مستانی کب آئے گی تو؟ بیتی جائے زندگانی کب آئے گی تو؟ چلیا تو چلیا۔ کیا ہے بھروسہ عاشق دل کا اور کسی پہ یہ آ جائے؟ کیا ہے بھروسہ عاشق دل کا اور کسی پہ یہ آ جائے؟ آ گیا تو بہت پچھتائے گی تو۔ میرے سپنوں کی رانی کب آئے گی تو؟ آئی رت مستانی کب آئے گی تو؟ بیتی جائے زندگانی کب آئے گی تو؟ چلیا، آ تو چلیا، چلیا تو چلیا، چلیا، آ تو چلیا۔ E vwala, nou fer enn gran, alor, vwala. Ale, vwala, nou fer enn gran bravo a Kimberley Lecourt, ki ti reprezant nou drapo sur le siklis. Bravo a el. Alor, donk, vwala, mersi dimoun ki ena avoy mwa sa ti mesaz la, dir mwa fer li enn oner. E vwala, nou fer li se swar atraver Libération Musicale sur mauradio.com. Alor, zot konn tre bien ki mauradio.com, zot kapav ekout li dan tou sort fason, dan tou sort manier, zot kapav ekout li sur le www.mauradio.com, ke sur la radio. Zot kapav ekout li osi e zot trouv limaz sur stream.mauradio.com. Alor, zot kapav klik lor la, zot kapav trouv limaz osi, tel ki zot pe trouve sur Facebook. E zot kapav ekout li osi e get le video atraver le Facebook ki zot pe fer la an se moman, bann ki la. Epi osi, pa bliye le YouTube, nou an plas. Alor, ena kat fason zot kapav al ekout lezemision sur mauradio.com e sirtou le www.mauradio.com. Zot kapav ekout 24 sur 24 mizik pandan tout lazourne, tout lasware, dormi, leve, releve, redormi, rebros ledan, re dan saldebin, remanze, rebwar, lamizik la pou kontign zwe pou zot. Alor, se le www.mauradio.com. Klik lor la, on y va tout de suite. Come on and give me the love and machana, na rise up early and get us me a tana, na bring a sickle and show me a love and na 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 na. Un salut et bienvenue à Josie Lachman. Karikalan காலம் போல கருத்திருக்குது குழலி. குழலில்ல, குழலில்ல, தாஜ்மஹால் நிழலு. சேவலோட கொண்ட போல செவந்திருக்குது உதடு. உதடல்ல, உதடல்ல, மந்திரிச்ச தகடு. संग बोले, बलकुदु कैतु। கழுத்துல, கழுத்துல கண்ணதாச எழுத்து। கரிகாலன் காலம் போல கருத்திருக்குது குழலு। குழலில்ல, குழலில்ல, தாஜ்மஹால் நிழலு। சேவலோட கொண்ட போல செவந்திருக்குது உதடு। ஏ, உதடுல, உதடுல மந்திரிச்ச தகடு। Come on and give me the love and மச்சான், and ரசப்பாலி and caress me அத்தான், and bring me sickle and show me a love and na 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 na. உள்ளதடி மூக்கு. மூக்கு இல்ல, மூக்கு இல்ல, முந்திரி, முந்திரி கேக்கு. ஊதி வச்ச பலூன் போல உப்பிருக்கு கண்ணம். கண்ணம் இல்ல, கண்ணம் இல்ல, வெள்ளி, வெள்ளி கிண்ணம். மருதாணி கோலம் போட்டு மயக்குது தேகம். தேகம் இல்ல, தேகம் இல்ல, தீ புடிச்ச மேகம். மாறாப்பு பந்தலில மறைச்சு வச்ச சோலை. சோலை இல்ல, சோலை இல்ல, ஜல்லிக்கட்டு காளை. கரிகாலன் காலம் போல கருத்திருக்குது குழலு. குழல் இல்ல, குழல் இல்ல, தாஜ்மஹால் நிழலு. சேவலோட கொண்ட போல செவந்திருக்குது உதடு. உதடுல, உதடுல மந்திரிச்ச தகடு. Up and down, up and down. கண்டவுடன் வெட்டுதடி கத்திரிக்கோல் கண்ணு. கண்ணு இல்ல, கண்ணு இல்ல, கிறங்கடிக்கிற ஜின்னு. பத்த வச்ச மத்தாப்பு போல் மினு மினுக்குது பல்லு. பல்லு இல்ல, பல்லு இல்ல, பதிச்ச வைர கல்லு. சுருக்கு பைய போல் இருக்கு இடுப்பு. இடுப்புல இடுப்பு இல்ல, எந்திர படைப்பு. கண்ணு பட போகுதுன்னு கன்னத்தில மச்சம். மச்சம் இல்ல, மச்சம் இல்ல, நீ விட்டு வச்ச மிச்சம். கரிகாலன் காலம் போல கருத்திருக்குது குழலு. குழல் இல்ல, குழல் இல்ல, தாஜ்மஹால் நிழலு. சேவலோட கொண்ட போல செவந்திருக்குது உதடு. உதடுல, உதடுல மந்திரிச்ச தகடு. பருத்தி பூவ போல பதியுது உன் பாதம். பாதம் இல்ல, பாதம் இல்ல, பச்சரிசி சாதம். ஏ, பழம்புரி சங்க போல வழுக்குது உன் கழுத்து. கழுத்துல, கழுத்துல கண்ணதாச எழுத்து. Mo Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Pika swe, kan Frozen ka koule, kan Frozen pikale, se Antigou sa, Antigou sale. Et je lui ai fait ça, elle m'a dit quand Antigou sale. On peut pas dire au mystère, indescriptible, pas français. Ici c'est du pays, quelle sensation, mais sous sa peau, il peut mener là où l'est, pour peut sentir libéré, de toute emprise apaisée, oui. Voilà, bien sûr, zot finn ekout sa. Octane avek Frozen sur le www.mauradio.com. Libération musicale tous les mardis soirs, Time to Spend et Kevin Davis et bann Caribe. On va écouter ça tout de suite. Take time to spend. It's been a year and 9 months out on the road. It's been a pleasure, but now I'm going home. Saying goodbye to the world. I wanna be with my girl, taking out time for her and I alone. Now I like company every now and then. Not in the mood to party, I'm heading in. Closing the door to the world. I want to be with my girl. That's when the time for her and I will begin. My girl makes me happy all the time. When I'm with her, I have peace of mind. When I spend time alone, I never want to leave home. Wrapped in my arms, that girl of mine, you're fine. Now I don't have a new car to ride her in. I can just barely afford flowers to send. Said she don't need a rich man, likes me the way that I am. My baby only wants time to spend. Take time. I'm taking time for my baby. Take time. You know that I will. And going, baby. Take time. Her and I in each other's arms. Take time. Way down in my soul, all is calm. Been gone a long time. I'm staying home. Just gonna be you and me, the two of us alone. I'm feeling alright and doing just fine. I'm never gonna leave you, girl of mine. Et voilà, nou fer enn sali, bienvenue à Johanna Lespar. Salut à toi, Johanna. E vwala, nou fer enn sali e bienveni a Setley Assoun. Sali a twa, Setley, bienveni atraver moradio.com. Se swar, Libération Musicale, nou pe fer letour di mond mizikalman. E nou fer enn koukou osi e bienveni a Lindsay Curin. Enn sali a twa, Lindsay Curin. Kouma zot konn tre bien, le mardi swar, Libération Musicale, nou fer letour di mond. Nou res an deor de losean Indien. E vwala, bien sir, nou finn ekout Victor Uwaifo, Sir Victor Uwaifo avek Jérémie sur le www.moradio.com, lemision zot konn tre bien, Libération Musicale, e pa bliye, mo pou rela avek zot vandredi swar pou Musique Sans Frontières. Sa, bon, zot de ti sega. Ah wi, ah wi, li depi mintnan ziska zedi swar, se zot dernie moman ki zot kapav avoy zot de ti sega a zwe sur Musique Sans Frontières le vandredi swar. Lemision koumans apartir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Nou fer enn koukou e bienveni a Jocelyne Cotte. Salut à toi, Jocelyne. por el mar Caribe, porque la visa me salió mal. Con el guateque de las olas y la música tropical. Crucé La Habana por las Bahamas, de Jacksonville hasta Maryland, saliendo el sol en la mañana. Yo vi la Estatua de la Libertad, por eso voy buscando la manera o alguien que me ayude llegar a Nueva York. Voy buscando la manera o alguien que me ayude llegar a Nueva York. Mira que está difícil llegar. Digo yo que no es fácil. En Nueva York en verano, yo me estoy volviendo loco. En Nueva York en verano, yo me estoy volviendo loco. Porque me patina el coco con las mujeres, mi hermano. Porque me patina el coco con las mujeres, mi hermano. Voy buscando la manera o alguien que me ayude llegar a Nueva York. Voy buscando la manera o alguien que me ayude llegar a Nueva York. Pero que aquí se pasa bueno, mira. Pero ya empezó a hacer como frío. Alo? Yo ya me voy de acá. De un momento a otro empezó a caer hielo del cielo y las mujeres ya no se ven tan bonitas. Espérame, porque yo mañana mismo me voy de Nueva York. Que ya no aguanto más. Me voy de Nueva York. Porque el invierno me va a matar. Me voy de Nueva York. Que me quiero ir para Colombia. Me voy de Nueva York. Querida tierra tropical. Me voy de Nueva York. Nueva York, Nueva York. Me voy de Nueva York. Mira que aquí tienen cositas buenas, pero no como el sabor que tiene mi tierra. Me voy de Nueva York. Ay, bendito, bendito parche. Me voy de Nueva York. Bendito parche. Et voilà, bien sûr, zot pe ekout lemision Libération Musicale ce soir à travers les ondes de Mo Radio. Alors donc, Mo Radio, ena kat fason à écouter les émissions. Zot kapav al sur le YouTube et bien sûr, zot kapav sur le Facebook, ouswa zot kapav al stream.moradio.com. La, zot kapav trouv limaz osi laba. Epi osi, nou ena ke laradio, le www.moradio.com. Alors donc, moradio.com, seki zot bizin fer, klik www.moradio.com, zot kapav ekout lemision la, live and direct, sur la radio. Epi, bien sûr, laradio, li zwe 24 sur 7. 24 sur 7, hein, musicalement, toute la journée, zot kapav ekout lamizik sur le www.moradio.com. Mo Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur moradio.com, MAU radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. Envie de toi, de t'avoir près de moi, me fait penser toucher, caresser, toucher, caresser. Un salut, bienvenue à Stéphane Wall. Salut à toi, Stéphane. Toucher, caresser. Envie de toi, comme autrefois, te retrouver, enfin un plaisir, ça donne envie de toi, comme autrefois, te retrouver et s'aimer, s'aimer. Caresser, enlacer pou nou love, toucher, caresser, toucher, caresser, enlacer pou nou love, toucher, caresser. De tes baisers veloutés, comme si j'étais apprivoisé. De tendresse en subtilité, de tes caresses la légèreté, dans ta voix la sensualité, un feeling en simplicité, reflétant la féminité. Pour moi tu es divinité. Caresser, enlacer pou nou love, toucher, caresser, toucher, caresser, enlacer pou nou love, toucher, caresser, toucher, caresser, enlacer pou nou love, toucher, caresser, toucher, caresser, enlacer pou nou love. E wi, pa bliye, avoy zot de ti sega pou vandredi swar sur lemision An Deux, Musique sans frontières, avoy zot de ti sega. E swa la, prezan, mo pou zwe li pou zot, bien sir, atraver lezond de Mo Radio, mo bann ti randevou, zot kone, se mardi swar, vandredi swar e samdi swar. Pa bliye, e la, nou pou al ekout enn ti sante ki nou vinn di kote de Goa avek Yeye, la chanson se Yeye Katrina avek Henri de Souza. On y va tout de suite. Yeye Katrina. Nana Yuchina. Yeye Katrina. Nana Yuchina. Babai kalatan mai muor, tamai mutan tuka benda or, benda jatyaran tuka loving sikaitan. Katrin, Katrin, munun tuji ladin chukana. Kotlondoron wengen muja mog kartana. Loz kitak soglo sonsar aunda kaitana. Chal, chal, yuchina. Kitak bae Katrina. Chal, chal, yuchina. Kitak bae Katrina. Wadde wadde gunu disi bel kurri banunu disi kaikalani America sangata yeta. Sabar chale makalagun mityo martale. Kitla kurun wengen gurun mogu kurtale. Mutran tuji aikon bae maka amal dale. Katrin bae tuwe maka Katrin tugale. Ye, ye, Katrina. Nana yuchina. Ye, ye, Katrina. Nana yuchina. Kabai kalatan mai muor, tamai mutan tuka bandra or, tambandra chacharan tuka loving chikaita. 20,200 ani gartundi maka. Nantar bae dismiss kele tu makanaka. 20,200 ani gartundi maka. Nantar bae dismiss kele mwa kanaka. Ye, ye, Katrina. Nana, yon tina. Ye, ye, Katrina. Nana, yon tina. Babay kalatan may mo orta may mo tan ka banda orta banda chataran tu kala wing chikaitan. Chal, chal, yon tina. Kita ka baye Katrina. Chal, chal, yon tina. Kita ka baye Katrina. Badde wade kunu disi bel puri bananu disi baikalane Amerika sangatayata. Et voilà, Ye Ye Katrina sur Libération Musicale. Et moi, mo bizin fer enn coucou et bienvenue à le bon Sandrine Bardou. Et puis aussi à Achille Vavi, Mamzelle Nimiz, et puis aussi à Ravi Gourounsami. Bienvenue à travers le www.mauradio.com. Au revoir, mo redir zot ankor enn fwa, mauradio.com, zot kapav ekout li atraver le YouTube, le Facebook, et bien sûr le stream.mauradio.com, et puis aussi, zot kapav ekout li atraver le www.mauradio.com, sans image, que de la musique. Et donc, le www.mauradio.com, le 24 sur 7. Mais kan ena emision, li pas osi sur la radio. Alors, si zot anvi ekout mwa san venir sur Facebook, zot kapav fer li sur stream.mauradio.com ou sinon le Facebook et bien sûr le YouTube. On y va tout de suite avec Tonton School, Tatou K, oh, Milia Bella. Un salut et bienvenue à Ramon Sheraton. Salut à toi, Ramon. Ramon, ça va très bien, ça va très bien. Et toi, j'espère que tu vas bien. Mo espere ki to osi to bien, si mo bien. E nou fer enn resali a Ingrid Gizmo e osi enn sali e bienveni a Manoda Anavek. Sali a zot. E vwala, biensir, Tabu Ley e Bella Bell avek Tonton Skoll. Nou res sur Lil Tropikal Soukous L'Express. Est-ce que vous êtes prêts à sakouye le soukous ce soir ? On y va. E biensir, si zot zwenn nou atraver lezond, Vishal Captain, bienvenue à toi. E sa ki finn branse sur la radio, mo dir zot enn sali. Et voilà, il me reste qu'une demi-heure pour rester avec zot. Alor, Libération Musicale à travers mauradio.com. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. E vwala, biensir, zot finn tann li. Lave, Grupo Latino Vibe sur le www.mauradio.com. Ah ouais. E vwala, mo espere ki sa pe pas tre bien chez vous. Si sa pa pe pas tre bien, avoy mwa enn ti mo, dir mwa sa pa pe pas tre bien. Alor donk, Stéphane Roll, mo fer enn demars pou twa, nou get enn kou le problem du kote de sa. Alor donk, mo bizin koz enn ti kou avek mo bann ti inzenier, nou gete ki arive. Ale, on y va tout de suite avec Soberio, avec Romea Santos. On y va. Enn ti Mo Radio jingle avan. Ala li la. Mo Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. Soberbio. Romeo Santos. En esta historia que narro, la princesa se marcha. Por creerla mía, hoy no es mía y quizás por tan creído y sentirme Superman, indestructible, inmune a llorar. Mi abuelo vio el Titanic que se hundió en el mar, y su nieto no es de hierro ni un inmortal. Un soberbio rendido, sin su amor ya yo no puedo continuar. Ahora entiendo que el amor no tiene precio, con fama y mi dinero, si quisiera no la puedo comprar. En el suelo abatido, se alejó y ya no quiere regresar. Me dejó una nota dentro del bolsillo, decía: "Estás dormido, pero me despido". Tengo 10 carros de lujo y un alma en pena. Un palacio con todo menos la reina. Y el portón abierto por si quiere volver. Fui prepotente, me sentía Superman. Indestructible, inmune a llorar. Mi abuelo vio el Titanic que se hundió en el mar. Y Romeo no es de hierro ni un inmortal. Un soberbio rendido, sin su amor ya yo no puedo continuar. Ahora entiendo que el amor no tiene precio, con fama y mi dinero, si quisiera no la puedo comprar. En el suelo abatido, se alejó y ya no quiere regresar. Me dejó una nota dentro del bolsillo, decía: "Estás dormido, pero me despido". Llora, guitarra mía, llora. Tengo todo lo que el dinero puede comprar, pero no la tengo a ella. Me quiero morir. Un soberbio rendido, sin su amor ya yo no puedo continuar. Ahora entiendo que el amor no tiene precio, con fama y mi dinero, si quisiera, no la puedo comprar. En el suelo abatido, se alejó y ya no quiere regresar. Me dejó una nota dentro del bolsillo, decía: "Estás dormido, pero me despido. Quédate con todo, aquí me despido". You need this in your life. Et voilà, Libération Musicale, le mardi soir, Musique sans frontières pour moi, le vendredi soir, e kot zot, se le samedi soir, la ke nou ena Sega à 100%. et celle de l'océan Indien, tous les, comment ça s'appelle, tous les samedis soirs à partir de 19h30 sur l'onde, 20h30 sur l'Europe et 22h30 sur l'île Maurice. Et le vendredi soir, Musique sans frontières, zot konn tre bien ki zot bizin fer si zot anvi ekout de ti sega sur Musique sans frontières, c'est à zot de le faire. Et puis aussi le mardi, mo la avec Libération musicale, la Carcacha. Oh yes, don't touch the dial. Aquí estamos en la onda musical. Hola, ¿qué tal, amigos? Les saluda el locutor número 2 con la nueva grabación de Selena y los Dinos, La Carcacha. Et voilà, c'est présenté en espagnol. Cuatro. Ale, zot bizin swinge la, zot bizin swinge, hein, on y va. Si hay humareda que nos viene ahogando, la gente se pregunta, nadie sabe qué es. Un carro viejo que viene pitando, con llantas de triciclo y el motor al revés. En la esquina yo esperando, como siempre su novia bien. Mis amigas se están burlando, murmuran cosas de él. Carcacha, paso un pasito, no dejes de tambalear. Un salut, bienvenue à Joseph Nicolas Emilien. Salut à toi, mon ami. Carcacha, paso un pasito, no dejes de tambalear. Carcacha, poco a poquito, no nos vayas a dejar. Mire, muchachos, que no me arrepiento y tampoco me avergüenzo yo de mi galán. Aunque sea pobre y tenga un carro viejo, me trata como reina un hombre de verdad. Y aunque tenga una carcacha, lo que importa es que voy con él. Tampoco será el más guapo, pero sí es mi novio fiel. Carcacha, paso a pasito, no dejes de tambalear. Carcacha, poco a poquito, no nos vayas a dejar. Carcacha, paso a pasito, no dejes de tambalear. Carcacha, poco a poquito, no nos vayas a dejar. Carcacha, paso a pasito, no dejes de tambalear. Carcacha, poco a poquito, no nos vayas a dejar. Carcacha, paso a pasito, no dejes de tambalear. Carcacha, poco a poquito, no nos vayas a dejar. Todo mundo con las manos en alto y diciendo: Carcacha, poco a poquito, no nos vayas a dejar. Carcacha, paso a pasito, no dejes de tambalear. Carcacha, poco a poquito, no nos vayas a dejar. Carcacha, paso a pasito, no dejes de tambalear. Carcacha, poco a poquito, no nos vayas a dejar. Carcacha. Ne pense plus à lui. Tu te fais du mal, s'il te plaît, n'y pense plus. Il a souillé ton âme, toi tu t'es battue. Ton cœur est plus précieux que de l'or. Ne pense plus à lui. अब भी चाहूं, इश्क निभाऊं, दिल न माने, कैसे भुलाऊं। talk, yeah. Et voilà, beaucoup leker de la part de Jocelyne Cotte. Merci Jocelyne. Ale, avoy leker, avoy laflam. Nou pa lwin termine. You gotta figure it out, make your own way. Figure it out, make your own way. Ou sava ale, sava ale, oh. नैनों में बसाया, रूह में समाया, हमने उसको खुदा बनाया। अब भी चाहूं इश्क निभाऊं, दिल न माने कैसे भुलाऊं। गम में सोए हैं, गम में जागे, अब ये गम मुझे अपना सा लागे। यादों के धागे, आँखों के धागे, दिल पे लागे। All we need is talk, yeah. Ain't nobody force you for anything. You live your life or you do your thing. But I know that you blind. You gotta figure it out, make your own way. Figure it out, make your own way. Somebody, somebody. Tienes mi corazón, tienes mi corazón. Ramayya, e vastavayya, ayya ho, Ramayya. Un salut, bienvenue à Eric Tazsen. Ale, avoy leker, avoy laflam. Mo pa lwin termine, nou res ke 10 minit, mezami. Dance with me now, I can't break away. आज सारी फिक्रें तू shake away, shake away. दिल थिरकता डांस वाले groove पे। नाचूं मैं, तू स्टेप मेरा wake away, wake away. आज सारे काम कल पे टाल के, तक दिना दिन नाच जाए ताल पे, ताल पे। Disco, jazz, blues सारे भूल के, देसी वाले गीत पे तू झूल के, झूल के। బలకియా చయ్యా చయ్యా రే, अब करता था तैयार। రమయ్య వస్తావయ్యా, రమయ్య వస్తావయ్యా। రామయ్య, ఏ వస్తావయ్యా, అయ్యా హో। రామయ్య, ఏ వస్తావయ్యా హో। రామయ్య, ఏ వస్తావయ్యా, అయ్యా హో। రామయ్య, ఏ వస్తావయ్యా హో। समा मजेदार हुआ, हो ले, हो ले। थोड़ा नशेदार हुआ मन ये डोले। आज कोई नाचता हुआ सा जादू। सर पे सवार हुआ दिल ये बोले। डूबी खुशियों में रात अपनी, जब से सूरज ढला। छोड़ शर्माना आज नच ले, पैर चक ले जरा। బలకియా చయ్యా చయ్యా రే, अब करता था तैयार। రమయ్య వస్తావయ్యా, రమయ్య వస్తావయ్యా। రామయ్య, ఏ వస్తావయ్యా, అయ్యా హో। రామయ్య, ఏ వస్తావయ్యా హో। రామయ్య, ఏ వస్తావయ్యా, అయ్యా హో। రామయ్య, ఏ వస్తావయ్యా హో। Mau Radio, sur mauradio.com, mauradio.com. Vacila los rumberos. Voilà, c'était ma dernière chanson pour ce soir. E wi, kan zot tann sa son la, zot kone se lafin de Libération Musicale. E mo espere ki zot finn pas enn bon moman avek mwa atraver lemond, Libération Musicale, liber zot mizikalman se swar. E pa bliye, ena kat fason zot kapav ekout lezemision sur mauradio.com e biensir le YouTube, le Facebook, stream.mauradio.com et puis aussi sur le www.mauradio.com, c'est la radio. E mwa, mo donn zot randevou vandredi swar. Ah wi, vandredi swar, à partir de 19h sur l'onde, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice, pour l'émission Musique sans frontières. Si zot anvi ekout de ti sega sur Musique sans frontières, zot ena pou avoy li mintnan ziska zedi swar, zot dernie moman ki zot kapav avoy de ti sega pou nou zwe vandredi swar pou zot. Le numéro de WhatsApp, c'est le +44 78 81 76 42 34. Mo redir li, zot avoy li lor mo WhatsApp, c'est le +44 78 81 76 42 34. E wi, pa bliye, biensir, mardi swar, vandredi swar e samdi swar, se mwa, Jacques, ou Mister J, kouma zot le apel mwa. Mo pou la prezan aport zot lamizik ki mo espere fer zot plezir a ekoute. E wi, kom se swar, nou finn al fer le tour du monde sans rentrer dans l'océan Indien. Ah, me vandredi swar, nou fer le tour du monde e nou rant dan l'océan Indien avek zot bann ti demann de sega. E samdi swar, sur l'émission De Kot Zot 100% à l'île Maurice et l'océan Indien. E wi, lemision se Kot Zot, kouma nou dir, tranble pa per, mouye napa tranpe. Mwa, mo pou la, mo pou dan mo linz, zot kot zot pou ete. E sur ce, mo dir zot bye bye. Bye bye, au revoir et à vendredi soir. Bye bye et bonne soirée à zot, bonne nuit à zot et bon appétit à zot. Et voilà, une bonne journée dans le travail demain. Bye bye, au revoir et à très bientôt. Bye bye.